Hamu wakaiduk leon hamu mana tigo jalan tama tua kanak somang ingot hamu arong do Tuhan nang di hamu di banwa kijangi manuk tong mahamu maktangiam dungo mahamu disi hu manduk mauliate tangyok hamu nang hami asa di leon debata di hami pitu na ukap di hatai maka tahun hahomion ni Kristus alan di ido ubay na tagi hodau asau papa tagi songonatama pakatahoku mapatas ni ko hamu pakangi magarupot akan na di balian pakahasiang hamu matiki saitong malabok hatamuna songon na siniraan asa boton muna alus na patut tuganuk jolma paboto honon ni sitiki kusdo tuhamu nasana masa diau ibana dodongan ya hina holongan jala paghalado haposan caladongan pamula di bagasan Tuhani ala diodo umbay na husugu ibana tuhamu asa dibodo hamu na masa di hami asa dia pelu hamuna gap tuhot si Onesimus dongan haposan haholongani nasian hamun paboto honoton nasida do tuhamu nasa na masa di hami manongos tabi tuhamu Aristarkus tongaku taghubung dohok Markus ibibere ni si Barnabas nunga di jalo hamu hata tagnak tu ibana anggogo ibana tuhamu on jakon hamu ma ibana songoni Jesus nama koak Titius Justus holan nasida do jauh dihian dong aku pangula di hara jauh ni debata akan agabe apol diau manongos tabi tuhamu Epapras nasian hamuon na aposo ni Kristus Jesus na toktong do ibana marokil tu mangiakon hamu asa jongjong hamu kipas jalan magomos ni kawasi tutu di nasa na hinalongohon ni debata au dos saksina di kodang nina hinalojahon nai umakop hamu do umokop akadongan na di Laodikia nang na di Hierapolis manongos tabi tu hamu pandao ni Lukas haholongani do Sidemas dok hamu matabi tu akadongan na di Laodikia songan itu nimpa rodi hurian nama pungu di jabuna jala ia dong dijaha sukato di hamu sagion hamu ma asa dijahai nang di wuria Laodikia jala naing ma jahon muna nang surat na tu Laodikiai dok matu si Arhipus jaga ho di tohonan na jinarom di bagasan Tuhan di lau bangaga betisa on mata bikusian au Paulus na sinurat ni tangaku ingot hamu au na taratei didongani asini kohai mahamu